Lah, jangan tanya-tanya. Aduh. Aduh, jualan es ya. Udah beli gitu. Beli apa? Beli es. Es kah? Ya. Beli es ya, iya. Strawberry. Jualan es ya. Kami rasa yang jambu ya. Ya, rasa jambu. Mukanya dulu, mukanya nengok sana. Beli es. Strawberry ya, strawberry. Itu Strawberry ya, beli es. Ini 2000 ya. Oh, ini apa? Utang lah kau. Nah, beli es. Kodak dulu. Ya, beli es. Tunjukkan sana, tunjukkan. Udah bibi ada cicip ya. Cicip rumah kau bibi. Tunjukkan es kau. Es kau tunjukkan. Beli. Beli. Ini siapa ya? Jualan es. Ini siapa tuh? Ini punya bibi rasa jambu ya. CAJMB umbu. Enggak tuh kakak beli nih tadi tuh. Ya, jualan es ya. Nah. Tuh, sedot. Bi, rasa jambu Bi ya. Iya. Jambu pink. Beli es. Biar pileknya sembuh ya. Minum es biar pileknya sembuh. Sini, Kak. Tengok kan situ, tengok kan. Dah ya. Kodak dulu. Saya udah. Oh ya. Jualan es. Jualan es tuh. Rasa apa itu? Strawberry. Kamu pilek kan? Minum es biar Sembuh. Rasa apa itu? Rasa jambu. Rasa jambu. Minum es pileknya biar Sembuh. Bocil laknat ini. Minum es peleknya biar sembuh. Iya. Temat apa? Belum tahu. Hah? Ambil sendok. Apa? Minum es pilek enggak kau? Enggak. Pilek hidung kau? Hidung. Pilek kan? Minum es pileknya biar Hilang. biar sembuh, hilangan. Gigi kau nengok gigi. Bolong. Ya, aduh. Rasa apa itu? Strawberry. Dadah dulu, dadah. Nah, Jangan lupa subscribe. yang keras. Subscribe. Jangan lupa bilang Jangan lupa subscribe. Ngomong. Jangan lupa subscribe. Edit bukir. Klik bokeh. Oke? Tawa kau. Minum es biar pileknya sembuh. Minum es biar peleknya sembuh. Bocil nanti ya. Katanya minum es biar pileknya sembuh. Ya. Coba rasa tak? Manis. Coba nanti rasanya kamu. Jangan coba-coba. Kodak loh sini. Jualan es ya. Dadah lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wabarakatuh. Jangan lupa sholat. Jangan lupa sholat. Oke. Oke. Ngomongnya diajarin terus belah ini. Ngomong lah. Ngomong tadi. Ya. Jangan lupa minum es batu ya biar sembuh pileknya ya nak. Jangan lupa subscribe.